Arkoi ni phai hiniar ni lakhain kora trok Duarbagur constituency Diring Karbi Anglong polling station ke parlo diplu pi alang sun an Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department EM retacing hi lapen WWF atum kahum ridam Kaziranga laki si nongnam ka che thangplong anparta tourism adim lo la solong angpan pen kiwang kijoi kilang adim methang adim Karbi Anglong along ka videra jok rong thompli arong ara chingwai si diplu pialang suna dimalong an palidam pen kachelang alon ke dokok ajok diplu pialang sunalong ansase amen ka pache thangpon thuji lapen adim ke pangthir dam thuji aphan chingwai si tongsik kot pen Karbi Anglong Autonomous Council Tourism EM aphan birta palelu la solong ke damtang arkoi ni phai hini ani Tourism EM retacing hi lapen Dr. Pranab Jyoti Bora Senior Landscape Coordinator KKL Brahmaputra Landscape WWF atum wangsi diplupi alangsun adim an Rajeningti Boron Phangchu Raju Tiso Mongol Hanse Thomson Terang Rowel Rongpi Andrew Hanse atum pen diplupi alangsun an Japon La solong diplu pialang sun pen kahelo kilometer ke thompli ke do diplu muk mate diplu rong khelan arong arar tum tami tourism EM retace inhi ke wang pabir talong silapu an kahelo pen wangsi Karbia poho pen archodunu la solong towar ke dam ke wang pen ke chenglok ethe theni ke do kisung alam the tami che thandunu la so teng pen tourism EM retace inhi pen lam the che paklang ponlo diplu pialang sun amen pen Kedam ke wang pen kicing lok laso diplupi alang sun anso sea men ke pachthang pen rat atum ali mati awar sai ke palong pon thekji phan un an pen bor I pon pola pen klem pon vek popasi haladak arat atuma phan lam the chechak tikang alang sun along nakile long nili inti sango phan chorokan tu lapen nili tum pen klem rapet dam rapet Karbi Anglong Autonomous Council pen MOU ni tum nom head dong ke top WWF pen alang li tum pen ni tu inki chetam si pini anang le lo ni tum dak e claim ji ke matha la su ke papleng ye bangke nang li tum nang serab do nang ko si li tum kadu e claim rapet dam rapet lo plote lisenji ason si ni thekam lo si nili si tamelo ardi include pen nang li tum MBC mate Karbi Anglong Autonomous Council IEM Richard Topi pen tamelo chingwai chingsai lo alang li oreng me joini si alang li pen ni tu bang rapeti alam do alang li oreng no der joini nang nu ne der kala so puthak ni tu ang ton pen nang li tum pen chingwai chingthan tu tulut lo te li tu bihu apisi tamelo ni li bang tu ko hala so hut ang ton pen alam li tum si chethanang la tang der lo pulo te li tu Karbi Anglong Autonomous Council CM akehai Dr. Tuliram aphan militu chetong chethan dam po je dak ke lason potential do si Kaziranga pulote ilitum tirtheng kang benta dak asona sona kelang ading do jadi non omopen wang bom mutanili ke matha dolo jadi ilitum dak trekking point ason si bonai lo pote la si WWF alang litum mangke jorana bohalong kamelo alang litum si hada garara tuman impul Karbi Anglong Autonomous Council long ikaribom tourist EM sar alang le ini sar kitame laan anglong atok lapen laan atwar ke henu nilitum track nang rijap si gebang wani keduk ketung ang bong kitame alang li kipadu lapen ang bong kitame track pen nilitum suntuk ta ikeng menta kilometer ini sose nilitum gebang tapi rasul sar pan ke nilitum dadak diring arak atuk diring arapan si kami akhiru pipartik lo lapen te lapu ili kum WWF officer Pranab Borasar alang di si kami nili kum si kontek si balapu iem sar nili kanang pacini si nili kum rang rapet lo alang di si kami nang kipadukun lo pa unan ke nili kum tanang kirapun po si alang di si kami tu lo lapen non ili kum iem sar si kami alang nilam cak pikang lo dia ili kum lasukan tu diri ngalong kiju ikilan ilitum ipaprangi fan mate islami fan ilitum un ana ban ke jirap kitu na lapen pusar tum kita menon lampak pikan aja News Report Karbi Anglong Live